ia ane tafutafa o le tamafi feau malo soifua malo le lage malei aso ia ua tatou oo mai fai tatou masui o le tatou vaega faafai ia i molimoli le faafetai i le atua lenei aso ia momoli pea o tatou faamoemoega faifai pea ia ua le faamoemoe o loo alo ati ai ia le atunuu amesi e tatou vaega faafai ia mo le aso ataeao ia o le ala foʻi lea lei ona leu tatala le avanoa ia tatou sui e mai latou uma o loo soasoani faina palota i tumālo pe ona silafia ina ia o i tue tapena ia tatou ne lea avanoa ia fai tatou masui ia tatou teo mai talo mo tupatasi o tou loto mo tatou loto mo tou finagalo ia ua le tatou faamoemoe ia ua sumai le suga le toina ia ua le tatou loto lenei afiafi ia latou lo iai le avanoa ma le faalalava tai tatou tatalo avio mai o e gagasae saavia pinagalo ma matou loto matou tapoai atu i lau afio i le agaga ma le faamaoni lau ona kiliso iesu lo matou faaola o matou tatalo atu ai nei amen pega o le tua o le pese iva sepulu valu iva valu le pese tatou te pese atu Ilo tatou atua ina whawhetai ilo tatou ane ole na maliu e whamala ina e tatou ane ino tatou mose le te mairo nuu mai kapito ma fa sa lo toina ai anga i tu kana a mai da mose le tu a o lo atu la a ki mai tu ko kapito o ai le ngolo tu la sta tali a mai le tali a le tu Tell him that I am who I am.
Kau ia itu po i kupito. E maria rona whātau i whāsamoe. O hau o le ola pia. A le whapretania. Tell the people of Egypt and the king that I am who I am. I know what my other thing of hope. Ko a spell out I know Yesu that I am there. I am the way, the truth, and the life. I am the water of life. I am the light of the world. I am the good shepherd. So, alela o ata tala i loa e Yesu do vinga le la ia. I le tusila o Ioane Evangelia, mata o pasfulu palu o non pa i koe pā e tau i dona. O lo i se isu atu. E na o le Evangelia lea, Evangelia Ioane. Mantu o hoi Evangelia Mataio, ma reko, Luka Ioane. E le opa amawina i le tala lea. A na Ioane le pa amawina i lona matao pa skulu wala. Ioane Evangelia matao pa skulu wala. A o lona pa i upu e whae o i lona. Na pai tau inatu. Ua sila kia po i Yesu me uma le ao o ia teia. Ua mali watu ua hape atu ia tei lato. Wai ea o lo o tau sa idi mai. Ua lato tali mai ia teia o Yesu le Nazareta. Ona petala iatu le o Yesu ia tei lato. O au le nei. I am who I am. O te tūpa atasi fo i mai lātou o yuta le na whaalata iuna ia. O whapeatu Yesu ia te lātou o au le nei. O na tu muri e lea o i lātou o pāu u fo i le le. E leo pa mauina e Mataio, ma reko ma le Evangelia aluka ne mea, na o Ioane Evangelia. I le Ioane Evangelia ma te au beskul wha, au lana pa i mua doto. Jesus said, let not your hearts be troubled. Believe in God, believe also in me. Aua lea kua tu wale o tō roto, i o tō taritonu mai i a tau, i o tō taritonu hoi i le tua le tama. O au na awina mai i le tua le tama. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one can go to the Father except through me. O nei o le ala o le upumoni ma le ola. E le mawhai ngā luata stasi le tama se vangana o ui mai ata. O au o le areto le ola. O au o le leo leo ma moe le nei. O au o le vai o le ola. Jesus said, I will never leave you nor forsake you. I will be with you always till the end of the age. O te iai pe ia te utou I te mi umala, o te letu ua utou e pe o mātuot. O te iai ia te utou. Lala hoi lana na e tawa isi e peo ngā leto e whape mai. Tau te le mawhai au na whai se mea se wanga nau o iai. I le tala le tau pai tau wina.
e matau tia te. Awa le ai e ma le sa no ye le tua ia mo se fa sa o to meno no ai pit. O le ai e ma le ho intali Yesu ai ko uru lalo. E la to o e na mai e tia lo Yesu. O ka tiri ngai e le pia mai ya o le unga pamsino a mai tau te pai. Au palo motu i le leo le muro loto malo mako pa. Au kito pai. O hio ngā le tua. O le kako pai inga. O le kako manu malo le na. Ia pa wase ngā e nā e oe. O te fia tala noa i le fia ngā Yesu le papea mai. Let not your hearts be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions, rooms, and I go to prepare a place for you. But I will come again and receive you to myself, so that where I am, there you may be also. Ora na whaasa moina, aua lea tua tu wale o tau loto. Iau tau taritonu mai ia tau, iau tau taritonu ho i le tua. Tele mena no fai na mau tau tama. Ana le ai, o whai atu tele sao, ni se mena no fai o tau. A whai fai o tele sao, ni se mena no fai o tau. O te tua sao. Jesus is coming again. Whether the world is waiting for him or not, doesn't really matter. Whether our party is waiting for him or even the government of Samoa. It is his choice. O le whina ngaro na o Yesu malon tama, e koe a fio whaalua mai. I le fio mo mai Yesu, na sau se awala ma o lalo ma le patawa. God came through Jesus Christ in a very small way so that the world at the time could understand him better. E tupu Yesu a whangau mele wharapowi. Tupu to e awauna. Tupu to e polonga. Ana. A e loko lama fuafua inisio tangata iutea ma Israel reo marika mingere kalpongu ya Yesu le. E naka o lato tulunga wha iutea ma wha Israel o lato tupu e sau. Ianga wha tupu. E whātou i lalo mai mā lo ia pūlea Israel, e Roma, nā waitei. E whānau mele Mesia mele tupu. E sau whānau mele whare ma. Ngā. E kene kio whaila ia Israel reo mai on pōne, e ato tēnu tangata Israel, e re tonu o Yesu o le Mesia, o Yesu len whānau mele whare pobi o le alo le tua. O wāro tonu, e sauro lato tupe whātou i lalo uma. Messiah is the anointed one. Lela oa whitalai mai Yesu. Aua tau te atua tu wale. Whātua tua mai i a tau. Wa un au ina mai e loto tama. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Le tua tama, le tua le alo, le tua le ngangasa. Alala ua mariuta tu mai Yesu. Apa yang ngelau ya? Baik mari seated at the right hand of God the Father. I no pode tu toma tau le tu toma. Doing intercession on our part. E popo tua i le pilon tama. Mole nalo langi uma a mese o e tonu i ate. E laka ko wanga ko Krismasi mal tau tau ko fa mana tuina le lo langi ato. A me sa lo lang Krisiano. E tala Yesu o nei o le malama. O nei o le ola. O nei o le upumon. Le fisika fo ben apala. Al fisiki. O e sauni malo ainga i te koe a fio mai Yesu. Jesus is coming again, whether the world is waiting for him or not. O le choice ngā Yesu malon tama e koe a fio mai. A lai alu sauni se me tātou tinu no fai. Pe tala Yesu, o te alu sauni se me no fai o tō, ai o te toi sau.
ina ia iai o tau i le mea o te ia ia. A paina iai tātou i mea iai e supa a fioma. Ia, tau te nono whātau su mai Iesu. I le mau ora whenga inga Paulu, tu i se Paulu le Kalesia Efeso, we are seated together with Christ in the heavenly places. E whāwhenga whainga mea. Ala inu ngā Iesu le ngā o kākou le langi. Ko whai mai koe le mau o Paulo, e le tusi, Kolose, i lona matau koe, mō mua whai koe rupu rono rupu pitu. As Christ is in heaven, so are we in this world. Whapea o na iei ke riso nei ngā le tūta matau na tama, e whape nā tātou i le laulani nei. E whape se ngai ngai oi, a whionga nā Iesu. This is the I am. O le Iesu le lena whai atu Mose, a au waru ai kupito, a visiri mani tupo ai kupito, o ai le ingoa loa tua, o ai le suafa loa tua. Wawai le tu ia Mose, tell him, I am who I am. Hai e i le tua ai kupito, wow, o le ola pea. E whawese ngā ena o el karina. E le aia se si malo si mawhai e ti neia le tua le, the one who said I am. E sa ili mai yuta ma lau Pharisee ma lau tisi upu ma ngaka maulunga e sa rā enu ngaka ni yuta ia. E sa ili Yesu, ai ka whesidi e oi ngā ko kisai. Ma Yesu le Nazaret, ai Yesu au ngai, ko ulu loi rama. O le mana le na, ma le malos. O le kako vai na marko inga Paulo. O le kako malos i runga. E kako ki whai inga, le ala, o le kako ke manu malo. O le popole. O le tu pale o tu loto. O ke aro e sauni se me no lofo ai kako baki, e koe ku mai. E se hawhai ngā le tua, e se me kau ke lo. Ala anu Yesu e sauni se mea, tātou te no lofo ai. Ka kou ma sa moa le whapai i le tua, pape nā mane lo langi tari tonu i le tua. Ai koe a fio te Yesu, la me koe sau. Yo whai kou kore si maurea, e tāua tere. Saungi mai le kako ki nā le pese, a omoro lauma. E na e fio mai e per capes, por capopes. I le Efeso lea, mata opu mua, a orana whai opu e rosfo. Na ia ngā lue ai i a Kiristo, ina ua toe whaatuina mai o ia na ia watch, ma whaanoko i a te ia i lona i tūtau matau. I mea o i langi, e siri lava i o ri siri, o malawa, ma whai pule, ma e marolosi, ma rii, ma i ngoa umalawa, wata ua i le laulangi nei, ma leo langa nei. Mana tōwha i, mai le si maua pau. E le ia se isi swapa i runga, i le langi, ma lalo nei. E sini atu lo swapa Yesu, because once the name of Jesus is mentioned, every knee must bow and every tongue confess that he is Lord to the glory of God the Father. Pasamoina, e ke ka ora le swapa Yesu, e leia se swapa i runga le langi malalo nei, e tusa le swapa Yesu, awai ke ka ora o kuri mai uma ko kuri uma, malaulo whaiwa matau tau o Yesu o le tupu. Le la ko le fio mai, e anu lai fia. Mo e lai mo moi. La to umalai mari liu tue nga whai, sa wai lava se o mai kako, ea, e to te tu umamai. Awa a leis to tu, ma mor kaiti. Ea ko inga leo pau, a iai de to tu, ala la ko e lana mai Yesu o ke aru, e sa auni se beno no whai o tau, ae o te toi sau, ina ia iai o tau i le meo ke iai. A fia mai na Yesu o lisi mau a Paulo le e kowo sa ili ai. Kau liso ke mi whau kawai o langa ko e koi. E whai mai ko ingo Paulo. E sau Yesu o ngā le. Pakuku mai e lai mo moi. A wha whela tangata lai le whiola. Ta wha whea fia mai kau Yesu o le kau whiola. E li iua. Just like
the twinkling of an eye. E to pai kaua kua ngale mau mun budi ale mo kuise te Salonia. Nga o mai lore ka ko a sa mi marka pesi. A mai de mau te Salonia. Mo mo te Salonia o lona mata o pe fa. A lona pe upu. E se furu lima anga e se furu ba se fa fonga mai. O se furu ko tula a o to te ina Paulo ma to te loto ina io to loa le au soe e winga i o momoi ka kala shot na le io to pa ina ne i o to pa no pe le ai so to pa moi awa a fai ka to te tole tonu o mariu Yesu ke diso mato tu mai na ye oti e fa pe po na o mai e le tua pa tasi mai ye o momoe ono Yesu la kogia fio ma to ti pa ya ko ile ne me ya to ile fio ma le di o tanto o e ola pe ma to se ya fio mai Yesu ka to te mo mua ye o momoe lo mo vinga la e fio mai Yesu da na fio mai le fa e mo mua la di u ka ko le fio o vai la de na ka o si tanga da ko pa rapture sa ka whalongo i ka koe kāre whione Katoriko Protestano mais. Ai le o mai na wai na konge e o ki mais. There is a rapture. E mua mua la li ua tātou nei te ona. O ku mai deo la ko le mu moi. O nga si tia le runga whi roi mai Yesu. Ia, se i whekau o pia. O a e whio mai le langi Yesu lava ia, ma le alanga, ma le leo le angele siri, ma le pu o le tua. O le angele siri. Michael, Mikaele. E whio mai la Yesu, e li pu. O na whapua se idea, o na ave nae, o i lato uruma, o i lai ola. Patasi e mai momoe, lai shoksi. Ona whiro i idea mo le li i le vāne manima. E whawhia whiro i kako mo le li i le vāne. We have to turn into spirit. Because Yesu la in the spirit. And in whiro i tato tino. Wa ngati kau kuspaya. This is the written word of God. Pai kau ia. Interpreta le kuspaya. Mantua hoi. Pai baina mau ke nese mo na whaia e le tua le langi ma le laro langi i la matanga. Pesiti. Na whakema pai. O le ngutu o le tua. Tulo. That now heard God. He only spoke. Let there be light, and light was. Let there be water, there was water. Let there be land, there was land. The spoken word. That's the power of the spoken word of God. E o makulunga ai koe rit kusi lalo le tole opu. Ku ia mosi kula fonga sepu. And that's the written word of God. O le upo le tua. O ngā kulanga kula fonga sepu uma. Mai o le kese dengan ngana pa e peru o le akape dengan ngana pa kuriki ai grace dengan ngana pa English ai fasamo a lofa muti vale a lofa le uma a lofa fua pa le lofa tuno o una fasamo e tofa matalai le lofa le tu e fa se kana ki ngā alo wanga salama e mio nanga mai suru kula ho e lo pamale ko e ato e lo popu male ko e ato la la foi na fetala Yesu i de tusi o evangelia mareko o ke ni chau no ia o mai tangata ia cha ana o sau o te o na tu tangata ma foi na tu lo le sui e ka ko ke ia o lai e le singa e ngana ka ko mai ka ko lo ko o na ia Yesu o na ia Yesu ale fa mai Yesu. O ke le chau i ia o na me o to ia ta
o sao o ke o nga ku ya o ko e anga lo maliu mo lo tu awa a le se maliu mo tu ye tu nasi le se winga ka ko mo kala ne the moment nga declare ai sa mo pa vai ile tua that's when Satan started to act. And then I said, it's a spiritual war. We're into the spiritual war. If I feel spiritual, like number one, use the name of Jesus. Number three, number four, angels, my angel. Catholic. Listen, listen, the tunnel. Listen, Patutua. Oh my, whatever Paulo. We're not fighting with flesh and bones. We are fighting with the spirit. What spirit? Keke sakami kasi ba ko puri mai langi ya sakami maangelo kasi ba ko tu third ya Marco la le Mikael ne sau mai pu ka fi mai Yesu nang sau ba lu elu fia mo ole ma chato para ka ko ba ki ya ola fi ya cuma kamar ke dia usul kapes kita ko ya cuma lo usul kapes awet ka pulau Must have been cold there in my shadow to never have sunlight on your face. You were content to let me shine that your way. You always walk. So I was the one with all the glory, well, you were the one with all the strength. A beautiful face without a name for so long, a beautiful smile to hide the pain. Did you ever know that you're my hero? And everything I would like to be. I can fly higher than any goal. For you are the wind beneath my wings. You might have appeared to go unnoticed, but I've got it all here in my mind. I want you to know I know the truth, of course I know it. I would be nothing without you. Did you ever know that you're my hero? And everything I would like to be. I can fly higher than any goal. For you are the wind beneath my wings. Did I ever tell you you're my hero? You're everything I wish I could be. Oh, and I can fly higher than an eagle. You are the wind beneath my wings. You are the way
beneath my wings. Oh, wind beneath my wings. Oh, you are the wind beneath my wings. Fly, fly away. You let me fly so high. Oh, you are the wind beneath my wings. Fly, fly higher than the sky. So high I almost touch the sky. Thank you, thank God for you, the wind beneath my wings. Pātai mō kako pese, ni ia le toa. But there is a home coming for all of us, because there is a home. Jesus is coming again to bring that home to us. Shall we receive him for this Christmas and New Year? Let not your hearts be troubled. Believe in God, believe also in Jesus Christ. Ola toto vale o toto. Tali tonu ia Jesus, tali tonu le tu. Let not your hearts be troubled. Now ua ngata uongo e kupita biot. Aka mai mo se e tara, mai la ngata. Built a replica of the thing that they kid ye can't buy it or not. That's the picture of Jesus in the Old Testament. No, there is a home coming for all of us because there is a home. I want to get a bit of game. A basic way to feed a mood to turn the low wine. Ia to oe malo to rua malo kana. Sauni to e fio mai Yesu. E sau. Ona ke rit. Malo to rua malo kana. Mai fide mu. Because there is a home coming for all of us and the whole world. It doesn't really matter whether they wait for him. It's Jesus' choice. It's God's choice. E sau ora me alofa. Mo tato uma. Apu yo lai. Ma fia. Ma fide mu. Amen. Amen, Amen. Right. Ia wai whawhonga ila mātou tala ma la mātou abatu au mai. Ia mana le upu vi ia o ila mātou tamai. Ono Kiriso Yesu lo mātou paola. Amen. Ya, ai se pat tele. Ia ai le tua ni sia. Le ata au mata mo fie. Ia ole langina ole. Tato pesa ne fie. Tina ya tina. Pat. Ia tene vai ngom. Tina foi nga maroro nei. Ni sila ya utai pole o mai ya male. Tato savalingo le nei tene mo le atu fa tele. Ma mai ya mata mo fie le. E pese ia ua apea ona mātango fie mātili le aile ia le launga tātou tamahu i whaau nei a fiafi ia malo waftai ia mtano atu ia wa vea i tātou whamusui o tātou vanga whai tāpo ia le aso a tai au upi ia tātou whainga malanga ia tai au i hose hoi lisi fastepu le la tātou iai ioi tātou a matawhai o lofu 5 tātou lofu 1 ia no foro no fa no fa ina le tato to fitu ia te no fa ina le tato tasle ni e to le tato no le la maro tao
Yeah. Mandela Malo, one of the greatest politicians ever to walk earth, Malo Mandela. The glory of living is not about not failing, but rising every time we fall. We have been through a lot. Lea te vaia falling o le li ya tau tatou. Lea tatou te fia, ma tatou whaate tali taimo le tua. Tai au, tasina taimo le tua mo tatou. Tatou tāpena o tō pinangalo tatou loto, a nei, a lava le mem whai, tatou tai au soswani e tatou sui. Ia, tatou ngā lue whatas. O tatou teitai, fionga teitai, ia, le po atuan posa i e fono ale. Ina la pia la langi, ila hoa le tāpena te amata ni hol tā sifuru, le sian fontanga. Ia tātou tālsia hon tāpua ia nona awaya te fontanga. Aftai hol tātou maputanga tālu, ina nei hol tā sifuru, futasi, ia uta tu savali te whatonu. Pea no whatonu po te se pali tātou savali, tātou savali whakamsino. Ia vese te volo lai noko i tai o, ia ila whaina, ni tātou savali fonu. Nā nei, a uma tatou fonu tālu tātou mui. Ia, moli foi para tele, ele sunga tamawi te au marfatua, mele le tatou toina. E kai ma sau tia tatou, ele pe isoi fe au na tali ele tonia la fonga. Au tatou fe au, e toni langa na fonga, to sau tia tatou. Ia ba te tele mo tamotanga lu ta pena lu tatou tamotanga le fia fe tamawi fe au. Ia, tatou uma. Ia, tatou te. Aftai et foi tatou malo se semai. Ia, ai to whakine, ouso, mese nei whionga li whaipule o no me ne piafu, a tai hoi tātou whai musika, e tau whale tonu wale whai musika, e lea si whai musika e tusa maia. Tai matawheo, e lan tau whale tonu matawheo ke sta. Ia matua o tātou i tu malo iono, tātou tāsanga nei, o aso ato atai au, ina ia hi uman manuia. Tātou pōtu koe whain tātou tala i whale, ia langa wai whole teimur tā longa tina. Man whaala lava, pāwhtai,